Jotono saja kaham. Khe tini o ro Anando Bazar Sector Committee bai, hwnkhe Kanchanpur Block Committee bai, hwnkhe chini loge o Anando Bazar Sector Committee ni President, hwnkhe Kanchanpur Block Committee ni Assistant Secretary, hwnkhe chini senior Tangsongpal, hwnkhe somosto ro je active warriors rok tongphaio, hwnkhe tini o chwng ro o chini boromnang MLA hwnba chini boromnang EM borokni, borok instruction riye hwnba chini raja, chini habagra ni instruction bai khe chwng tini o World Indigenous Day hwnba World Indigenous International Day tini o celebration khelaiha. Khe ro o chwng kaham kwrwng kheno chwng celebration kheye, je bwskango chwng haba kaham khe lalaima ba panda o chini sanskriti, chini tongmung chamung, chini kaimung chumung rokno chwng bekhe rokha khe twi man bo khe chwng ro kaham kwrwng khe kok.